Yona shapita muisambombo. Bashishe Yesu kuyedishe dia dijiba dia Galilea. Didibu binyika kabijine dia Tiberiade. Bantu babungi bavwa bamulonda. Bwalu bavu bamona bishima bivoye wenza pavoye ujigije masama abantu. Yeye kubanda pamukuna. Kusomba pu ne balongi benda. Chibilu cha bene Yuda cha dipita dia maweja nangila chikavo pabwipi. Yesu kenza kana kumona chisumbu cha bantu chinene chenda chimuluvwila. Nangu kukonka Filipo ne. Nkwefi kutiri mwakusumba byakulya byakubagisha bonsu bungi bwabo. Yesu vamwebeja nankwawu bwakumanya chivwa Filipo mwakwandamuna bwaluvwa mulyanze kumanya chivwe muso kwenza. Filipo kumwandamuna ne. Nashetetu batulanka nunka maibiji ya chamu chitoke cha mushinga mukono. Katwena mwakusumba mampa mapumbana bwa muntu yonsu wakujibuku peta ikapese. Umwe wakubalongi bende jine diende Andre mwana abune Simon Petro kumwambila yenne. Kudinsonga luma mwabe udine mampa a orge atanu ne mishipa ibidi. Kadibine bibwa bantu bungi nenku chenza binchinyi. Ke Yesu kwambane. Sombesha ibantu bonsu fanshi. Mwabawu uva mashinda bungi. Nangu bantu kusomba panshi. Bantu bavwa bubinunu bitanu. Yesu kwanga tamama. Mumana kwela mvidi mukulu twasagidila. Kwaba nyina ye bavwa basomba panshi abu. Kuba peshe ye kabidi mishipa. Bungi buvwa bubaswe. Bonsu bamana kudia kukuta. Yesu kwambila balongi bendene. Sangi shayi bifese byonsu bili bisha. Chifese nashe chimwakachi jiminyi. Kusangisha bubipesa bya mampa a orge atanu bivwa bishala pavwabu bamana kudia. Kuja bu bisaka diku mini bebidi tente. Bantu bamona chishima chiwa Yesu mwenza kwamba bunne. Ulela mutwe mwandu kone bwakula pabuloba. Yesu kumanyene ne bankwata kubukola wangikala mukalenga wabu. Nangu kumuka ye chakabidi bwakuye kumukunanka yenda. Pakavo diba dibwela balongi bende kupweka kumwelelu wa dijiba. Kubanda bu mubwatu. Kubanga bu kusabuka dijiba batangile ku kefera na uma. Butuku bukavo bumana kuila. Yesu kavumwanju kufika pavabu. Chipepele chikole chibwa chituta. Maya avwa jule bikola mavwala. Balongi bavwa bamana kuita watu mutanchi wa kilometra 5 na shi sambombo. Kumona bu Yesu wenda pamai usemena kubwatu bowa kuba kwata. Kadi Yesu kubambila ne. Ganu chinyi meme. Balongi bavu baswe kumugweje mubwatu. Kadidi aka mubwatu kufika kumwelelu wa dijiba. Mwaba uvabu basabukile. Bucha bantu bava bashala diamunu dia dijiba kumona bunne. Bwatu mwabeu buvwanu bumwe. Bava bamanya kabijine. Yesu kavwa mubanda mubwatu pamwa ne balongi bende. Walu balongi bava baya nkayabo. Kadima tuma kwabu afumina kuchimenga cha Tiberiade. Avwa mafika pepi ne mwaba uvwabu badila mampa. Pavwa mfumu mumane kwela mvidi mukulu twasagidila. Bantu bamonene Yesu kenaku balongi benda kabenaku kubanda bumumatu awu kuyebu Kafernaum benda bamukeba. Kusangana Yesu dishe dia dijiba kumukonka bunne. Mulongesh uji mufika apa jiba kai. Yesu kubanda munene. Njinu shaji kilene. Nujinu nkeba bwalu nuvo baja bukut. Kadi kanu wabajingu lebishima biwinfo mwenza to. Kanu kwa chimuji mubwa byakuja bidi binyanguka. Kadi nwenza muji mubwa byakuja bidi bishala. Bifikisha bantu kumoyu wakashidi. Mwana wa muntu nanu fa byakuja abi. Bwalu mvidi mukulu tatu mumuto chitampi cha bumfu mubwende. Ke bantu kumukonka ne. Kadi tuenze chinyi bwakumba jamalu adi mvidi mukulu muswe. Yesu kubanda munene.
bwalu bujimvije mukulu tekemena kunuji mbwanwenu kuitaba uji mutuma kumwamba bune kadi bwalu bwadike makayi budi mwakutulesha batu kuitaba biudi mwakwenza mbing'anyi bankambo betu bavo bajemane muchipela bumuji bubafunde mu mukanda wa chishilane uva mubapesha mampa mafume mudulu bwakudya bu Yesu kubanda munene jinu shajikilene mosa kavo munu famampa mujulu nashi kadi tatu wanike ujunu famampa malele la mujulu bwalu jampe jijimvide mukulu ufila kadi jifuma mujulu jipetesha bantu moyi ke kumwambila bune mulongeshi wikale utupeshe ku matuku onsu mampa awu ke Yesu kubambila ne meme njijampa jamoyi muntu ujulo kunji kakufa nzala to uje wongitaba kakufa nyota nashi kajimvo munu ambile ne nuvo bamona kajikanwene nungitaba to muntu yonsu wakubeli tatu mpeshi nafika kunji yonsu ujufika kunji jakumuifata to bwalu nji mufuma mujulu bwakwenze chili uji muntu mamuswe kimbwa kwenze chinji mema musoto chili uji muntu mamuswe nchochechi bwachishimishi muntu nashuma waku bantu bali mumpeshi kabili bwambabishe bonsu kulufu bafeta moidi tukujanshikije eyowa chili tatu wani muswa nchochechi bwa bonsu bali bamwana mwana bamwitaba bapeta moyi wachendelela kabili bwa mbabishe kulufu bafeta moyi tukuja kunshikije bene Yuda kufikile Yesu munda waluvu mwambane ndidyampa difume mujulu baba bakonkanga nene muntu eu kinyi Yesu mwana wa Josefu tujibamanyeta tuendene mamwende kadi mudiye wamba mpinjeune ndi mufume mujulu mbisha Yesu kubanda munene lekela ikufika munda munkachi mwene muntu kera mwa kufika kunji pedi tatu vo muntu bakayi mumufikisha kunji meme ne mubishe kulufu ditukujanshikije bambi babafundane vile mukulu na balonga shabonsu bwa muntu yonsu jutele shata ulonga malwenda ujufika kunji chena musa kwambene muntu kampanda mumana kumwana tatu nashi amuvo mufuma kujimvije mukulu kevo mumwana tatu njinu shajikilene muntu uji witaba ujine moyi wachendele mema njijampa jamoyi bankambo benu bavo baja mana muchivele kadi kufobo jampa jijifuma mujulu jijinu muntu juji jakena ufato mema njijampa jamoyi jifuma mujulu waja jampe na shala na moyi chendele jampa jinji mfila mubiji wanyi mema njingu fila bwa bantu bikala ni moyi yewu mana kwamba nanku bene Yuda kwelangana mpata bikol bakonkanga nene munyi mudi muntu ewu mwakutupeshe mubili wende twetu kudya Yesu kubambila ne njiru shajikilane nwenu kanu ibaje mubili wa mwana wa muntu kanu ibano mashenda kanu akwikala ni moyi munda mwenu to muntu ujuje mubili wanyi unomashaya ujine moyi wachendele meme ne mubishe kulufu ditukujanshika jilu bwafeta moyi bwala mubili wanyi uji chakudya chilele mashanyi aji chakuno chilele ujuje mubili wanyi unomashyanyi ujine moyi munda mwana meme kabili njine moyi munda mwene tatu wa muntuma ujine moyi meme kabili njine moyi kuji momu mwa kabili uji unja na petela moyi kundi edi kejampa jifuma mujulu kajena bujifu bubeje kuli bankamba benu bakaji bamana kufwa muntu ujuje jampe eji neikala ni moyi chendelela Yesu vumwamba myaku eyi pavo ye ulongeshe munzubu wakutendelela wa bene Yuda mukafere neuma balongi babungi bamana kumva muvo Yesu mwamba kwamba bune jilongesha eji njikola be ujimo kujita banganyi
Yesu monene balongi bende bali banungana bwa myakweyi kuba konka yenne myakweyi ndi bwakulu lenzishanyi kajineno enze chiliva mwana wa muntu ufingana kugwa ibanga banga nyuma mwimpake uli ufila moyi muntu nka yenza kelele chelimu akweza na myaku yivu munu ambila iji nyuma ni moyi kadiba mabamu nkati mweno kabene bitaba na bwalu Yesu uwe mudianjile kumanya kuchibangidilo babaka baibitaba uwe mumanya kabidi muntu uwene bwaku muyile muchitungu kwambaye kabijine kepambo munu ambila ne muntu kena mwakufika kunji bajimvije mukuluka yimu mupeshe mushindu wakwenza nanku byanga chile kudi ibadi bantu babungi kumbuka bugudiye kabava bamulonda kabidito Yesu kukonga balongi bende dikimini babijine nwenu kabidi nudi baso kumukanyi Simona Petro kumwanda munene mfumu netiye kuding'anyi wewe ke ujine myako ijifile moyo wachendele pingewu tuli tuitaba tumenyene wewe ke wachishila udi mufuma kudimvidi mukulu Yesu kubanda munene chivo munu sungula bonsu bwere jikubini babijani kajumo wenu njabolu uwo Yesu wambau ke Yudas mwana wa Simon mwena mu Iskariot bwalu nashe muvo Yudas umwe wakubalongi dikumini babidi uwo ukeba kutungile Yesu chitungu